sarabo, kanawigan tayo. Sumangpet kami ang kapit ahit tayo. Kaaruba makaangot tayo delikado, pati para pamilya maipasarabo. May samaysa o may damaki sarsarita, kay sarabo umuna balikas na. Inabraso beso-beso, nuda tuma, ngim un-unik na sarabo latandata. Hoy, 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 agbain ka. Amoy murigat, maya na yung iti pamilya. Saan nalaklak ka, sa pul at akwarta, agabrot ka, takno amok, tirigat na. Maysa o may damaki sarsarita, kay sarabo umuna balikas na. Inabraso beso-beso, nudan tuma, ngim un-unik na sarabo latandata. Hoy, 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 agbain ka. Among rigat, maya na yung iti pamilya. Saan nalaklak ka, sa pul at akwarta, agaprot ka, tapno among terigat na. Hoy, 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 agbain ka. Among rigat, maya na yung iti pamilya. Saan nalaklak ka, sa pul at akwarta, agaprot ka, tapno among terigat na. Hoy, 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 agbain ka. Among rigat na. Saan nalaklak ka, sa pul at akwarta, agaprot ka, tapno among terigat na. Manakisarabo, kanawidan tayo. Sumangpet kami ang kapit ahit tayo. Ayan! Hello, hello, kanya amin nga sa kampana. Ayan, naibag, tayapay. Ayan, tuman ang programa tayo nga ng pauluan. Rayaw ni Ilocano. Ayan, natin di manin, namakadwayo manin itaga balem, iti programa, iti pamilya. Patay lang man. Wayo lang komprador kahit waiting idawang parayaw. May siya mo dati, berintro nga kabaw. Apay Lola. Kasano ka na dimla na wayo mo na kadwa mo, tayapay. Kasano nga nawa ang racket ko data? Ha? Tay barato nga ro din. Damdama. Tayak man tayo kumpiang size ng dama. Ay! Damdama Lola, damdama. Sige nga ro din. Okay, once again, naibag, oras tayo amin kakabsat. Kaya dati manin ti programa nga danunan nyo manin amin ita nga malem. Kaya't makadkadwada kami manin apo, shock up ni DJ Clag. Siyamon, DJ Ray. Siyak metapo ni DJ Marvin nga mangkulkulit man kada kay na po iti 2 oras. Yan. Yes. Last out tidwa nga oras. Right. Aha, ken kasamit makadwa tayo ita nga malem ni Kuya JP Pareka. And Ayun. Irene Makalinaw. Aha. Prestosa. Po Yes. nag-imasay nga. Ayan. Bambanatan. Dawati karuden karay awa. Ah. Share yun tayo nga programa tayo katagati buko dyan nga waltap na doon tayo pa nga agkakadwa. Agdadanggay. Agraragsak ken agririnay aw. Ita Iti last nga out malay, tidwa nga oras. Aha. Ayan. Share na, kakabsat. Share na. Ayan, kahit kamustahin kayo may kakabsat. Kamusta kayo amin nga sa nga pada. Kamusta itibiyaga. Nangan kayon? Wan, Alpasa, nag-imasin damay. Ngasig ka. Kabatitin sabong tikarabasa. Ay. Tapos, dati lamos na siya, nag-imas. Naimas sida. Anya? Kalkalunay. Kalkalun. Luluban siyang. Kalkalunay kang siya. Instead mo, bagbagak kang kangayawa mo to kanya. Saan? Salo supo. Ay, 5 nga supot. Talaga Aga. sikat sa idol ka nga bilintaw.
Nag-imas. Awanan anay na gamin ang Sebastian nga dato eh. Traidor Kung ka. naking ka mo on the air eh. Traidor ka. Pokok. Abay, ablaw to tekang kanto lang tamot din no ba? No, no. Sanan. Saanan? Kasano ka kanak tumanti kwanto nga nakasisidan. Awa mo ti kwantong jay lulaw. Ano nga ro dada? Panay nga gaya aritos. Ha? Apa niya agwit nga ubeng maladaka. Okay. Okay. Ayan, sa mga hindi pa po nag-share, i-share yun. Dahil nga programa tayo katakiti bukbukod siya nga waltap na tatipay nga kakadwa. Ita nga malem. Kaya takitipay apo, mag-share pa lang. Agyaman kami apo in advance. Nagkas Ayan. ang tibyak ko dito nga rayaw ni Lucano. Rayaw lola hang ariyaw. Rayaw ni Lucano. Wine. Nilata kasing ko te mapapaboran. Agsak paboran dak mo tangam ar-aritos mo tubing nga mo dadan. Abay, ablaw to pangkanto lang tayo ipadol damdaman. Maya, tapnuhan ka to agoy. O yek nga dati to. Titunon na pa tao yek mo. Tilmonin na pa yan. Mawanang. Naglaing akong kasisay. O, mayat garod. Nung Nuwas na. tinodok mo, wanang. Nabangkrab ka. Hamo magbagad ata. Sige rin, nakakamanisa ka. Awan ni Saka. Awanan. Awan ni nag-abroad. Ay, nag-abroad, nagyamang ka. Te, palagi kung taot. Otang mo nga nagadaon. Ayan, so, mag-present kayon. Kakabsat, agi-present kayon. Nakita na ito yung number ni Facebook. Itang oras nga kayo't na agpakamlaaw. Ita nga malaya. Ayan. Kaya bago ti amin kakabsat, pag yaman na may mampailang, di kitinayat nga tumultulong iti programa tayo. Rayaw ni Ilocano kas kadamang Bibian Abalo Simon. From Switzerland, ita nga bulan. Ayan. August, month of August. Ayan, Tita Jo Ramos. From Switzerland. Ayan. Awan mahuray mo Tita dyan. Dina Dumingsin. From Switzerland. Tita Remy Mauricio. From Switzerland. Ayun, dan. Edwin Crisolo. From California, USA. Susan Agne. From Hong Kong with love. Cheryl Tagala. From Hong Kong with love. Jamalaine Obra. From Hong Kong with love. Fred Abalos Napis. From South Africa. Gina Valdez Pacelo. From Singapore. Jacqueline Dukusin. From Singapore. Minda Lasiste Alindayo. From Singapore. Kimberly Yap. From Thailand. And Apolacay. From London. Sir SB Romel Riñon. From Benito Sullivan, Isabela. Ate Annabel Agbayani. From Japan. Rose Estina Libuyog. Ayun. Iti Friends Forever Straight from the Heart Foundation. Ngay dangdanguluan ni Ma'am Rose Stay na libuyog kan kasama kini Advisor Judith Ramos. Judith Ramos. Ayan. Kastamit kipagyamanan tayo iti Switzerland, friend natin. Ayun. Apay Team Ma'am Nay. Tin ma'am na. Ikambitsin na. Ulit man. Ulit. Ayan, kastamit kipagyamanan tayo kakabsat iti Switzerland, friend natin. Ayan na. Dapat okay, bubuunan. masay. Naapgadunay. O sakto lang. Sakto lang. Ikam tiso ka ata numaya. Right. Yan, Sikan kasama. kasama na pagyamanan tayo mo iti secret sponsor iti wireless microphone. Nakasla ka ta. Kasla ka dama na madam nga secret nga rod. Ay, wungga. Sige. Agsao. Kan kasama pagyamanan tayo ti grupo ti Saranay. Worldwide Bilag Tilima Incorporated. Ayan. Friday ngayon! Biyernes na ta. Happy Friday! Oh, happy Friday Ay, ka na kay amin na pong Awan labas na. Wain kasaranay. Happy Friday! Kan kasama ta pagyamanan tayo. Itinembag nga malam iti Raon Electronic and Merchandise. Kakukuha kinimat matunan ni Mr. Christopher Aquino. Tiraon Electronics and Merchandise. Sa bukit masarakan tayo din na Kawayan City, Isabela. Sangwanan lang apo ti Shell. Iso Ay. nga, dagit agbalbalak apo nga gumatang iti amplifiers, speakers, mixers, and many more. Ah? Nga mapangkay lang apo din na Raon Electronics Electronic and and Merchandise. Merchandise. Ok lang. Yes. Ambok nga hangkapay nakala video okay mapangkang gumatang jayain. Wan. Mabalin ag-rent? Mabalay na dag paparenta da may video okay Ay, jay. Ay, kasay. nagparparenta mo lang ijay. Kaya naglaklako da no isong ano kahit mo te nakabukbukudan naglalokit na yung masidigin ti Pasko. Ayan. Gift mo ti bagbagim anak ko. Wan. Kang kagumatang ijay. Ora si ka naman nung Ray. Oh. Dagitay pastor yu ti itik ijay balayaw. Owen. Kitawan sa transistor radyo dakit ijay mo igatangan transistor. Ore, ka radio da. transistor da na umo radyo da.
Anak, Gumatangak pa ati radyo. Tadamot ijay raon. Ay, why na, dati radyo dyan. Da. Transistor radio. Nagpipintas tila ako da ijay. Kenda tani kotse, Manong Ray. Oh. Paset apam ti karasteryo na, Jekin ni Raul. Madayin lagok tayo ko chikong tayo. Damtrak tayo dyan. Ay, sige, ipaset apam ti karasteryo Why? dyan. Nuray si kaklang, no, kahit mo tayo makasursunong ang gitara, kita akong pa-gitara, Yan. keyboard mo. Ayan. Mapangka gumatang ti keyboard, kin gitara mi dyan. Apo, nagpipintas si ka. Ay. Mm-mm. Iti nalakalaing nga presyo. Ayan. Apo, ne. Naglaka lang nga roden. Apo, quality pa eh. Well, agasem. Gasam data. Ay, so nga dagiti apo kahit na gumatang. Ah. Gumatang kayo lang apo Giraon Electronics and Merchandise. Agore kayo nga rodgiit. Urayan dak. Apay? Yung namang Jeraon Electronic. Agore. Ten namang gumatang. Dandaman taon. Ay, damdaman niya. Oy. Pangasem. Baka no, hang kumasambot ti kalakanak eh. Aman, Ayan. everyday ata nalaka. Okay. Ay, panglukat bilang musikal nga isagsagot pa lang ti programa tayo na Paul Juan. Rayaw ni Ilocano. Raya! Ni Ilocano. Kasla sabong apagugrat, di kay yarigam o ading ko. Ananay. Kas kamalatay kabusel, rosas anak nuan banglo. Tigtignay mo ana Emma, kas kalataga probinsya, nauunega kalin mo, ang sumbangir tapingping mo. Kasla sabong apagukrat, di kay yarigam o ading ko. Kas kamanlatay kabusel, rosas anak tuan banglo. Tingay mo ana Emma, kas kalataga probinsya, nauunega kalin mo, ang sumbangir tapingping mo. Anya kumanagasgasat ko, nuing ka man kumamaambing ko, uman anayen aragsak ko. Anya kumanagasgasat ko, numanobya ka o ading ko, maisurot tapintas mo, tapnon siya kung tay gumwap-gwapo. Raya! Ni Ilocano. Aha! May once again, ibag ang oras na yung aming karayawa. Ayan. Mag-share na kayo. I'll-share kayong kakalusan. Kasla sabong apagukrat, di kay yarigam o ading ko. Kas kamanlatay kabusel, rosas anak non banglo. Tigtignay mo ana Emma, kas kalataga probinsya, nauunega kalin mo, ang sumbangir tapingping mo. Anya kumanagasgasat ko, nuing ka man kumamaam-am mo, uray nagan mo lang o ading ko, uman anak nagasgasat ko, numanodya ka o ading ko, maisurot ang tapintas mo, tapno siya kung tay gumwap-gwapo. Maisurot ang tapintas mo, tapno siya kung tay gumwap-gwapo. Rayaw ni Ilocano. Alayo po
mabang-aran. Nu agtatangdag ka, o ading di tanay tawalid nus tarupam. Inak mabuybuya, nu kumalan mabalin, at batayak dua asanga. Kasya kuntay manaptapaya, ken kau ading awan inggana. Nanginayat mangriribo, dito'y puso. Nainakat, asitatal na. Aha! Barukong ko, awan maning singa. O hasmin, ipuloy mo man dito'y puso. Barukong ko, mabang-aran. Hey, ow! Ni Ilocano. Ayan, haluwi sa inyo ang aming asanga pada. Nuwag tatamdag ka, o ading di tanay tawalid nus tarupam. Iinak mabuybuya, nu kumalan mabalin, agpatayak dua asanga. Tasya kuntay manaptapaya, ken kau ading awan inggana. Naminayat mangrilibo, dito'y puso. Ay nakat, asitatal na. Barukong ko, awan maning singa. O angin, ipuloy mo man dito'y puso. Barukong ko, mabang-aran. Ayan! May isa pa rin sumiwan kay Ma'am San, nakisagsagot kanya aming asanga pada. He doesn't know, but I can look him away, my eyes. Rayaw ni Ilocano. For that I can slip, or I start telling lies. I hope with thanks that I'm just moving and kind. For another man loved me last night. Yes, another man loved me last night. I'd almost forgotten what love would really like. But I'm only human, I let another man love me last night. Rayaw! Ni Ilocano. Aha! While sleeping, while I'm crying away, not being loved was more than I could say. Though it was wrong, the rain is storm at sea, so right for a time. Yes, another man loved me last night. I'd almost forgotten
Kita po ti pangbungad bilang tayo. Umuna nga bilang tayo dito programa tayo palang napoluan rayaw ni Ilocano. Alright. Yes. So, saan mo- Nagpipintasan nga sunatan. Naglada tayo naudi nga kanta. Boom! Yan. Ano, Ajay? Kasla pinangbawi da si Sabong pakukrada, Ajay, last, di ba? Saan aji the men last night ko na ngayon niya aji. He doesn't. Ay, palayo po. Palayo po. Ay, Anya. han! Side by side. Ay, wow. Ayaw gaya side by side. Ay, Kinalkansa, winobildat. Ay, Wayne, tama. At tagaray exchange sa part ajay. Wano balka. Haan, Shon. Ay, sure. Imbagayo amin ay. Sige, lata, sige. Ayan sa ating 186 viewers. Hello, share pa mo. Well, i-share yun kakabsat. I-share yun katigiti bukod yun nga wal. Dawatin may apo nga i-share yun. Dahil nga pugti-pugtit atang ating signal. Oo. Okay, agibasatan mo nung Mayat naman dyan, oh. agibasa na Nagpipiyok lang siya. katagitinagan. Sige, sige. Aha, tiro. Ayan. Hello sa Rayaw ni Ilocano. Naibag na oras mo. Marina Acosta. Asa Rayaw nga ni tadya Ilocano. nga rin ang Ilocano kung kuna Jack na. mo. Amoy nakabasol kami tanga banda. Apay. Kasano ka request I want to break free kit ko madik nga natukar. Oh. Kasano ka biglang nag-grade out. Ay, gas dyan. Kahit Sino nga taas Blow out. awang nga nagbigla nga nag-brand out. Sino nga taas dyan? Hindi Rayaw ni Ilocano kung kuna na. Ala, pasensya kayo na po. Well, Rayaw pasensya ni na po Ilocano. na sino man dyan nag-request si Jai. Kantain da Jai tatta. Talaga. Wait, yeah. Yan. Wait. Nagregati, nagpauyok, nagsangit. Oy. Ay! Apay masaktan ka? Masakitan. At syempre, masakitan mo? Dagit ay fans tayo unay. Oy. Okay! Agibasa Aha. tayo mabay lang tagitinagan. Na Sige, present okay. tayong oras. Ayan. Tiro. Kas kini Tita Dina Dominguez, Itiro Tita mo. Jo Happy Ramos, Friday! Tita Annabel Agbayani, Happy Ayan. Friday! kay Ate Nelda ako, Happy Friday! Happy Friday! Ate Judith Ramos, Happy Biyernes. Friday! Anthony Bezara, Happy Friday! Walan Balong Kita. Happy Aha. Friday! Ayan, kay Ate Maldita ako. Happy Ayan. Friday! Ayan, Adji, damag mo kay Ate Maldita, damdaman ton. Tani, What? damagik pa lang kanyada. Aha! Agpatugtog ka no ko ba? Oh. Di pa kita nagsakit. Hoy, So kay gitugtog sa. patukar. Oh. Ay, patukar. Ay, Ayan, tukar. At patukar lat ta. At ang malaglayop ko ta. Oh. Ano? Adi, agad bagam, di damo na tayo, agpa. Ano dyan? Agpatugtog. Agpatugtog. Adati ko, edi, ang nakasursurot. Ah. Itugtog siya. Itugtog ka. Kuna na. Ay, Adji, buwan mo. Jibuan mo. Itugtog ka. Wan. Itugtog siya, itugtog ka. Ako Wan, na. kuna na. Ako naman, mulmuling-ling ko na Wan, dyan. wan. Tutugtog siya. Tutugtog siya, itugtog ka. Wan, malagip ko na, Jai. Yung garaw. Nang dahil sa buwan. Wan. Ayan. Kay Marlon Roque, hello eh. Kay Francis Salvador Bareng, i-Sherman Capsan. Kay Ay. Sir Jonathan Rapakon. Mercondisa. Ay, sa balay. Kung ano Rapakon. Maday, ni Jonathan Rapakon na eh. Oh, isaw. Kung ano kayo kamali eh. Ay. Nalaing kayo talaga. Ay. Kay Joseph Baltazar. Hello, Aha. eh. Happy Kay Friday. Ma'am Rostein Ali Ali Buyog. Buyog. Hello, Mami Rose. Happy Friday. Kay Atlin Agna Villaber. Happy Friday. Kay Laarni Victoriano. Happy Friday. Kay Rachel Ann Domrigue. Happy Friday. Rogelio Corpuz. Happy Aha. Friday. Rogelio Cabrera. Happy Friday. Demetrio Corpuz. Happy Friday. Sugitan Campos Arwin. Happy Friday. Kay Mami Cosina Ibonya Yip. Happy Friday, Mami Gina. Elsie Adriano. Happy Friday. Kay Mami Cogina ay nalpasay. Nalpasay. Kay Ate Eleanor Agoy, Happy Friday! Friday! Agure ka. Apay. Hirapin ka man na napekas day. Nung mabasam ginagan ni Ma'am Eleanor, pati si Kamaki pag-apay pa Why? Friday. Happy Friday! Oh, kita nagragsak Fernandez pa pa. Maribel! Happy Friday. Hello, hermana. Happy watching. Opo. Rachel Andumrigan Alpazay. Wine. Kaya, Seno, Mindala Sis Ali Dayo! Happy Friday. Kay Ate Nelda ako, Happy Friday! Happy Friday. Taman ti kung kunak kanya mo. Sige. Melchor Runas Carbu! Happy Friday. Kay Ma'am Agripina Zain Ali Buyog! Happy Friday. Ay, Apo- nalpas na tayo. Thank you so much kay Ma'am Agripina sa Ma'am Rostein. Napaka-supportive niya, no? Yes. Dinadalawang kwan pa niya pati Oh, pag-comment. kita man. Thank you so much. Marjan Pasqua, hello. Happy Friday. Happy Friday. Aha, okay. Awanan. Ayan. Nelda ko, Oh. Happy Friday.
Manain. Apay kasta ka. Mitir kayo. Kitam, tatada kami pa tinagbaling nga mitir. Sir Lobito Balagtas. Happy Friday! Kay Asper Ruel rin yun. Happy Friday! Happy Friday! Isla kala Santa Claus no dagiti basbasam. Winsan Aguenos. Happy Friday! Elmer Tabasan. Happy Friday! Kay Ate Marvic Araliano. Happy Friday! Tagalasan. Okay, sige. Awanan. Awan ni Basa Mount. Awanan. Awanan. Nagpaulo dami na. Wine. Hindi ko magkanta dyan, Ekwang. Jai. Hindi ko man tipang bungan. Well, Ano Jai? nagbungag tayo bigat ata. Dapat na sinisang puwet iso ang bumang-bunga. Sarabo. Ngayon madabagat. Adda. Ana. Nya. Apay kasla malalila waksa, mula waksa. Apay. Kasano gaming di man nakisarabo ka may flame ngay kay kasla ngay soda. Well, iulit mo kiti ah. Hoy. Nagpintas si kayo. Well. Ay na, Diyos ka! At dapat tayo limektarya. Nayunam! Kabsat nayunam. Ada siya. Ada. Naapokok nga nalay nga kablawan. Gilbert Pacoyo. Una man baka pabukaw ata. Damdaman. Ay, damdaman Jamay ako. Lay Nobra, hello! Abore kata isip ko. Happy Friday! Isip. Kay Floriano Laberinto. Oh, Happy Friday. Kay Ate Cynthia Valdez. Happy Friday. Friday. Ate Gigi. Happy Aha. Friday. Joseph Baltazar. Happy Friday. Kay Melans Gogo. Happy Friday. Kay Pres Rebing Ricardo. Happy Friday! Oh, datamanin. Dataman di kong kunak kanyamon. Request. Santa Claus ka manain. Sige, screenshot mo. Na baka mapuka. Baka na mapukaw ka. Why? Awan natin, dugo na yun, ado mabati. Kay Ate Irene Presto sa Makalinaw. Happy Friday! Happy kasta kayo, anak na kanyo. Tsaka mo, nag-imas to mga mindig na brow tatay. Okay, sige. Awanan. Magsagot tayo pa ilang bago tayo agibasa ka ng greetings. Ana, kanta Habang pa'y. nagsusulat Well. ang ating mga Request. away. Requisis. Anya ti first request ay ta. Aji ka naman nakisarabaw. Hoy! Ay, bislak ka no gayam ko na ni Ma'am Aqua. Siya na aja yan, Adya, I nag-request want tayo. to big praise. I want to break free nga tagos ay. Sige, tiruwam ka raw. Sige. Request ni Aqua Dajay, ni Rayaw ni Lucano. Why? Nasing daw DJ ah. Kaka mo, ni Sino Ajay. Tila anda mo di. Okay, ating siya request yung kakabsat. I want to break free. Agore ka tayo set kuman. Madida nga mapa-break free. Aha. Ito palang programa tayo. Ayan, ulitin kakabsat sa mga hindi pa po nakapag-share. Share na. Share yun ito yung programa tayo. Tapno ito tayo nga agkakadwa. Hita nga malem. Paragsak kayo. Dagiti sa miweng. Ngayon kami sagot pa lang kanya amin nga. Sanga pada. Nalobat kan sawit yung manong Ray. Ano nga nalubat? Kinagsarding jay agdadak kay kung kuna na to. Imunan ang anay. Gaman di mikropono. Ay, ganda yung basa na din na mikropono kanya. Ay, ah. Why? Nadisarmang kan bilintor. Gonggonam. Taki na emot mo. Nadisarmang kan. Okay, sige! Hindi palang programa tayo. I want to break free para kanya yung aming nga. Sanga pada! Ha! Ananay? Hoy, hamuplak-plakay na. May isa. Hoy, mapugsat ata ah. I want to break free. Ananay? I want to break free. I want to break free from your lies, your soul. Since that is what I don't need you. I've got to break free. God knows I want to break free. Alright! I've fallen in love. Ananay? I've fallen in love for the first time, and this time I know it's for real. I've fallen in love. Yeah.
I-share yung karoon nila sa ating 229 viewers. I'm falling in love. I'm falling in love for the first time, and this time I know it's for real. I'm falling in love. God knows I'm falling in love. I've got to break free. I want to break free. I want to break free. Ako! At ako ni Ipeng! Rayawan Ilocano! And please welcome our organizer, Mr. Marvin Ate! Ananay. Nabeteng. Rayaw Ni Ilocano. Aha. Ayan, sapil ako mata. Nakayatan niyo. Kay kayat data nakatilmong garod ko si Day ko na na. Thank you kini Rayaw ni Ilocano. Ayan. At po, request ni Rayaw ni Ilocano. Thank you. Disino ka man. Thank you. Hoy. Naganas, di ba? O, agsao kayo. agis- Yakang-yaka, walang kahirap-hirap ko na sa garod niyo. Sapay ko matag-sponsor ko mo sa programa. Uray pang strip silang ko madyan nagkanta. Ang araw. King kwa pauliniment mo dyan tinagorgan. Apay tabaw. Amam na pa eh. Apay. Agrayuma. Agrayo mataramay ka kapapuling-ling na taorganan. Okay, Nako. at apay ito si request ni Rayaw ni Ilocano Well, nga. thank you. I want to break free. Ngayon sagot mi pa ilang kanya amin nga What? sa nga pa. Da pangrieng kada kita maturo. Sapay ka mata na feel na. Hopefully. Ayan. Okay. Agibasa tayo garudan. Oy, Kapsan. unang dato yan. Hiraw. Unang mata 5 hektarya. Sige. Ikaw ba yan? Ay, agore ka, agore ka. Ana. Pasakali na. Pasakali. Darsyo mlulaw. Tako ni. Ay na. Ang mamada pa sakali data dapat basang. Kasi sento si kaman tagbasa. Ah, sige. Ate damo tagbasa na kitang klar-klari siya ka. Sige, kasan. Sige. Kiraim. Tara. Naibag ka balam tayo karayaw. Amin, gayam nga siya nga pada karayaw ko na. Kira kasi siya. Kablawak pa, dinaragsak, apa nagkasangay, to'y kanaka. Nga madama agtono di barbecue. Barbecue. Eso ni Ronagel Baguyo Asirite. Yan. Happy birthday, kanakan. Kiro. Iraman ko man din amin nga kabaranggayan. Datan. Madama ang prepare ti pang pulutan. Kimasan. Esoda Kuya Eduardo Asirite. Aha. Ate Karing Asirite. Aha. Janil Asirite. Sino? Kanakan Arlene Mercado. Sino? Pagayaw. Ni Justin Ramos. Aha. Reynald Asirite. Nagatumunda ni Puldaw. Ah, hindi pul daw. And ni Ping Peng. And Ada pa peng-peng. agyawan karayaw. Yahaw. Napukaw. Sabi na pinagudgudwa. Napagpangataw. Okay. Pasensya na sa Gilbert. Tayo. Iulit mo, sir. Ayulit mo. Kanay na yun ang pa. Wag na yun ang pay. Thank you. Kasya tagbasa. Sa numawatan bilintaw. Ay, lolaw. Sige, karaw. Katam naglenta kasi singko. Oy. Bilibak. Uri lang sa laglag-tulag daw. Isupay. Siya tagbasa. Sabay ang mata. Nakalandiking nga katawa. Nakana siya. Oo. Ulitin, Sir Gilbert. Paguyo tarik mas. Ay ta. Greetings mo. Greetings Greetings mo. mo, Takay ka. kayat mingage basbasa launay ni. Lola Basyang. Oy. Ala. Okay. Aha. DJ Ray, nagmayta pa ng katkatawa. Why, no, kitam? Oy.
O, sige, garudan. Nagibasa tayo. Wen. Okay, coming from Namnamam to ayat na imbaga malam karayaw. Ako na. Kasama punam na maim te ayat. Winsa na gay news. Suniaga family ti San Cornelio, Cabala Union. Nay, naggataon. Mato man. Naganas ka makaparayaw ko na natin Judith. Ramos. Parekwas mga idol. Agna na yun nga ayatan kasagot ko man kinila kay ko Daniel. Kali replay ko. Mantay kablao na kanyak itay part 1 nyo. Hey, Pau. adik tirayaw ni Lucano nga pada ko na ni Ate Marivate. Arellano. Kaya sera-sera man DJ Klang ko na na. No problem. Aha. Present ko na ni Jerry Bangadon. Ay. Dan sharing mga DJ, GG. Okay, thank you so much. DJ Karayaw request man tayo man Sid Marino. Watching Jamie Perona. Aha. Di yung met kantain, request ko mga idol na Tingken Prutas. Ano ajay nga kanta? Aji balkat da dyan, aji kumpuskot ti kawayan da dyan. Ada kami yan te YouTube sa diya manong Pwede ba Ay. dito yon kantahin? Mabalin, aki proud kawain Ay. tagay. Sir Francis, mamaya na lang po. Aya, uraim lang ta. Kasi nakakuan nakakuha ito nakasunod-sunod po yung ating requirements. Nagana si pa naman na. Ado pa iti balatong kan otong kuna na kaya nagimas si mamaya na kasi namang rekay. May isa lang tidawat ko kakabsat. Aha. Apo, request ti Sonata ti Samueng. Wow. Ayan, urahin nyo lang apo dagiti kanta nga ma-play mi kasi. Ang Ado. request po is isusunod-sunod namin yan. Yes. May mga nauuna pa po kasing mga request. Yes. Sampay lang ko makakabsat na maawatan nyo, Ajay. Di bale, handa kayo mo't nga kuwait. Anong tawag dyan? Di Biguin. namin kayo bibigoin. Basat kaya namin. Aha, oo. Yan. Okay. Agibasa nakmanin. Okay. Tirayo manan, tay si Dion, kunani, Tita Dina Domingsil. Yahoo Idol, JP, kunana. Ati Judith Ramos. Ananoy, nakatilmon city kunani at Tita Minda Lasiste. Alindayo. Nagmayatin ayak, biyak ni Rayaw ni Ilocano. The best show kunani Ate Nelda ako. Apo, Aha. thank you so much, Ma'am Nelda. Ako. Yay! Yan. Wow, Yay. DJ JP, grabe ang boses mo nakakakilabot. Naramid na kang al-yayaho. Horror. Pang-horror ba? Adayo pa iti. Ado pa iti November 1. Right. Tayo pa ito November 1. Kasla plaka, kunada, galing yung mga lodi. Kunani, Ate Judith Ramos. Ayan, sa ating 244 viewers. Hello. Share pa more, Karayaw. Share pa more. Aha. Nay. 19. Ay, kastoy na SB. Ayan, Iulit ayan. na dagito yung request. Wan, inyulit na. Pag hindi na may pag ano hami apong maibasa dagito yung request yo. Yan. Iulit yung kakabsat. Yan. Wen. Hang kayo nga agtampo. No, nagpangaton tayo request ko kung na-approach dito yung approach pa dita ko na. Oh. Ah. Kita inulit na. Inulit na. Oo. Baglaing tada na rin nga mang kanta. Nabayag Oy. nila idin nga Sinisiim ka. Impagbagam ka no. Kaya't kung siya nga kantahin na dyan bang siya. Ay, duwatan na kasi siya. Ay. Didikar ko man Tumal ajay na kayo man. kini Tumal Rumen. na kayo mga duwatoy. Ada kayo man nagtagtago ba kasla asaon? Ay, saan? Namomi na Sige, man. kantan. Data. Tero ka sinsay. Tero. Kasi Baak siya. ni Birintaw. Ay. Sige, paanawa kayo, tayo padul kayo, Giruar. Padol na ta kano kasi siya. Padol kano rin. Padol. Kaya't mamag. Sana. Oho. Polong ko akin eh. Ore mo ni Ma'am Annabel si kanya, 5 hektarya mo. Sige. Mayat na kita nga kakwayaw. Polong ko akin eh. Birumil nga. Kana ka mapuko may. Ayan, binabati ko rin ang magandang hapon ng aking kaibigan dyan sa Malalatang Tunggi. Ayan, malalatang tunggel. Marga Agustin. Ho, Aha. Krakaste. Tunggi. Tungki. Away. Ah. Okay. Kasensen. Tero kasi siya. Sige. Anya. Lalay nga nyo, alam muyutin nyo Ay, Ang kaya kas tagtaguob nga asaw. No, data lang nga para apros na dyan. Tapos, ang ko kita mo. Apo, kasensen ang ganas. Nabayag Lainin nga sinisiim ka. Imbagbagam ka no, kaan anong toy lang Ngem no, Yan ang pao. tatay ang sol
patay mo biyag ko, no di ka ikaskaso. Tama kayo. kaya. Anya bagay. Adakin ka, dagiti upat alitra. Ay. Insige ngayawat ko to'y na. Tato'y poso, masigurado Kita lolo. adin Binabayaan ka ni Lola Basya ka. Tungota din pero kasi siya, approach the toy, approach by the dog. Tawanin. Kaste, adinan matagikwa. Sa kayat mo ngayon ka. Ano paglulualwan dito? Dito'y pinilim, may dumduma ka na. Ay, agtal na kayo na. Basyaw! Sarding mo! Agtal kayo. Ni Ilocano. Awan dyan sharping ko. Ipakanta na lang tan ni Irene. Aywan. Awan dyan sharping ko. Sige. Approach the toy, Ay! approach by the dog. Kunak no stop. Kaste, awan na tagikwa. Kayat mo ngayon nga mola. Dito'y pinilim, may dumduma ka. Aglom-lom ba kayo? Approach the toy. Approach by the tongue, em kaste, adinak matagikwa. Sa Ay! kayat mo ngayon kain mola. Oh. Dito'y pinilim, Ay! may dumduma ka dakwada. Iglom. Ikaw pala igalot ate. Padol mo pa. Adahin ka, dakiti upat ang litra. Ngayon sige, ngayawat ko dito'y reklam. Ay. Puso, masigurado na. Adin tuwag siyang gapot dongom tadinam. Sa nga pulo kat lima. Ay. Approach the toy, approach by the Oh, toy. agtal na kayo na. Kaste, adinak matagikwa. Tayo dong, nakintayin mo na. Daytay pinilim. Nagligat apo sa ganawa. Agpasensya kayo na po. Talagang ako. Banga dati lang ito. Wow. Kaya mga makasubli atin tapang ko ipadol dato yan. Padol. Mati. Rumel, apo ko. Oh. Engkaman ti bossing tingiwat nga dati. Birinto dito. Awan lang iti aggang kanta. Slag lulwalaw. Pabusingan man tingiwa na. Makaasa. Itulad ka Apay, kini. lugan, tangiwat. Ipatulad ka kini. Kuwarog nga busalak. Busalan na ka naman inapoy asaw nga garampang nga asaw. Nagkalas si pamayan na ka Kita mo siya comment ni Apo Kong si ka lolo. Ay. Nga ba? Ha ha ha, nagmayat ti pa nagkantayon dita pros. Okay, tam. Kaslas tupig dito, ipatupat pa dita. Oh, kita. At dapay pilais na ko na. Apay, atang ti palwala o tanong at pilais. So agamin king kalolo hanggang paspasali dito. Amok mo ti kumansyaw nga Ngam. paso. Panak na kasinsin ko ang agap pilais. Ay, basa. Kanto man laglakot pilais sa palingkin tayo siya nga data. Paso-paso, bunak dito nga. Kurek lang ng urat-urat. Makapaasar kan. Kasinsing. Bostay, naramid mo man ka nagdipalingkain. Impakargam, dagiti kargata nga dapat nga kargata dyan te pick up siyam to. Pinadaras nga yung pala kanya kay Jane. Di babay ko pinintaw. Apo. Nagsakit buksit kon lolo. Sumarding na pa ilang lolo ya. Ala lolo, agtal na kayo nita. Manong ipadol mo man Well, pala. bayam tapang ko pala Padol igalot. nga. Basa, kantok lako ti pilais. Di palingkain. Ay na, sige. Okay. Basa tayo na, nakadadown. Una yan, tayo padulmon ko na. Unaan pa lang ni Mama Annabel. Ang bayan niya, taniyo. Background, Apo. Ni basang tikat ko nga basa. Why? Sige. Talima hektarya di danyo ni Ma'am Annabel. Basang tira. Ke. Naibang kabalam daw mga karayaw. Why? Kablawak ba niluluban siyaw? Kinilula ba siyang? Kin Kuya Ray, kin ading Marben, kastaman Opo. kiniingklong, uy peng jipe. Ay na.
Kini Ate Irene Presto sa Makalina. Apaw. Kinabin nga bubuyan ti Rayaw ni Luca daw. Dito'y intiro nga lobaw. Sige, masan. Kinamin nga kabagyak jay Bega nga danan family. Agbayane family. Napukawan. Apa mo may inkansal. Ah. Dinapukaw. Ada dito. Ada dita. Ituloy mo lolo takwa. Napukaw manay. Ay na. Mama Nabel, Sir Paguyo, unit yaw. At nagsabay kay kumakait. Pabus uyam, DJ Ray, niluluban siya kung kunada si kayo. Okay, Sam. Okay. Pila-pila is ng pagkapagay. Nakayatan na nga tamit ni Ashby Romel di request. Naibakal daw yung Randy Rosetes. Side by side man karayaw ko na ni Sugitan, Campos, or Ayan. Pa-request man tayo kanta nga binaliwala karayaw, salamat. Stoneheart. Ayan. Pa-request man Miss DJ Clang, Rest Your Love on Me. Duet kayo kini Sir Marvin. Thanks po. Aha. Laar ni Victoriano. Ayan. Eksakto, natumbok yun. Nasa audio 20. Apay nuang nga ipadulyo. Matayak ilek mga lodi ko na ni Ate Judith Ramos. So, parami din nakita, gumagaro nga nuangang. Kuna ni Ate Bianang Snay. Ana. Apay ipadul mo ni apong ko nga bansyong Lulu Berentaur. Kuna na. La, kayo. Ipadol ko siya naman bibyan ta permi mo tibangad na. Bangad. DJ Klang, adya man kanta ni Super Pipita. Ayan. Dinggig pay. Hey! Abay. Nagtuli. Ha? Naya, tado talaga. Inom ng hektarya. Ay. Di ba sa akin nan mapanayin? Naipag kabalem. Tayo amin nga siya nga pada karawaw na ilaw ka daw. Kablawak man tinaragsak ka pa nagsangay. Teka, nagkakamana magtunod ni bebek niyo. Iso ni Rona Gil Paguyo, si right? Datan. Happy birthday, kaanakan. Iramat kumiten na gito'y kabaranggayan. Nalbas ka. Nakakadua mo nga madama ang prepared pang polotan. Datan. Iso na ko yung adwa-dua, si right? Ay, ha. Ate Karing, si right? Ay. Pero, Karing. Janila, si right? Janel, sige. Kaanakan Arlen Mercado Pagoyo. Aha. Ni Justin Ramos. Reynald Ashiray. Nanay. Ni Puldo Pingpeng. Pingpeng. Adyaman karayaw. Request ko man di Gold Digger. Nga kantahin ni Jajay Ray nga karayaw. Agyaman aktan ano siya nga mga basbasa. Kisa nga polo nga hektarya nga greetings ko. Gilbert Pagoyo. Pagoyaw. Ay na. Nagatid do. Ate, ko mama isa. Sino? Ni Ma'am Annabel Agbayani. Stone. Ma'am Annabel, ulit mo. Okay, sige kakabsat. Di ba nagtuloy-tuloy tayo programa tayo? Aha. Yan, mangisakot kami ng requested song kas Agad mo nakatadon. na. Loving Arms. Tapos. I know. Lovers Moon. Tears in Heaven. Ever since the world began, Began. only you. Nako. Dearest love. Ay, Never dearest ending one, love. Apo. Sika. Usto na usto. Crying time. Apay Di ka malipatan. Apo. Agnanayon ngay ayaten ka. Sisid Marino. Side by side. Yellow Rose. Kesera Sara. Nagka-down. Okay, sige, mangisagot kami nga rin kakabsat. Sakbay tayo amin na po, di kita 200 plus na view. Mag-share na kayo karaya. Ay, kung ako nagibasa ka, Pai. Ayan, Okay. kita. Loving Arms. Ay, sak ba? There's a singing now. Sige. The one who said that she'd rather run. Ikataman na tasidit ta siro. She'd rather. Naknota ng tong ang nga ubengay. If you could only Ay, sa see kanya me kasurot now. kinanang nagipalingking ay. If I could hold you now. Just for a moment, if I could really make you mine.
Looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in your loving arms again. Rayawa! Nilokano! Hello, sa amin na sa ating mga nanonood ngayong oras, 248 viewers! Lakain naman din mga niya. I've been too long in the wind, too long in the rain, drinking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Requested song, Lovers Moon! There's a lover's moon tonight. Ananay. As I look back over my shoulders, all the stars are shining bright, just like the nights when I used to hold her. She's not there somewhere under the lover's moon. Lover's moon, don't you shine on me, and dancing ring a memory. I wish I may, I wish I might have one last chance to hold her tight, and she's waiting. I know she's waiting, and I know she waits for me under the lover's moon. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this verse. So many songs already lost, but for me there is just one girl, and she's waiting. I know she's waiting, and I know she waits for me under the lover's moon, under the lover's moon. Yan another requested song. Ayan, ito na po yung requested song, I Know! Dedicated to Ate Cheryl Tagala. Aha! I know Amo maniplak-plakan ipeng. what it means Ananay. to be lost in the dark. I know Ananay
what it means to be tossed in a storm. I have walked alone with a heart of stone, in despair, too heavy for tears. Los ating 293 viewers. My heart Nanay. and to taught my heart to forget the doubts and fears. And now that I've known the joy of your love, my head is high. I can face the sky. I know that in heaven Ako. is here below. I know for Nanay. I could die for you. I believe, I know. I have walked alone with a heart of stone. Los ating 304 viewers. Despair too heavy for tears, but you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. And now that I've known the joy of your love, when my head is high, I can face the sky. I know that in heaven Apo. is here below. I know for I could die for you. I would live. I know. I know. Para man kita na mahilig pa yapon ti all this. Lalaki. Okay, can't help falling in love para kanyang aming asaga. Bana! Wise men say Oh, sige. only fool rush
Only you can set you free from my love misery, and only you can make you happy. Ananay. You have made my dreams come true when you said that you love me too. Oh, I love you, how I love only you. Every day, every night, you were always in my mind, in my heart. It's feeling just for you. Oh, darling, every moment you're in my arms, I forget you were always in my mind. Rayaw ni Ilocano. Dagidi agarin na iru asa patang daytoy puso sikalang ibit-bitig na when biyag ko maawatang daytoy riknak di mo ka di paidam dayta ayan ni Ilocano nang lipat ka daytoy pusok na ulila tasika igapuna anunod mo ken sirmatag sikalaeng ti awagan na when sikalaeng ubiyag mo. Oh, I love you, oh, I love only you. Asipay biyak Another requested sa tong Crying Time Ilocano version. siput oras kanito pinanawang Ananay. Ananay. daytoy puso tinakanton malipatan Ako. no pay di ka rin kaniyak naglikodan Nagnanam. jakman met Rayaw ni Ilocano. biyak to'y biyak ko Ako. nga di kanto ulibanday to'y puso Ang kamakilkalam taluluan. ala oray kasto'y tigasat ko Sambam di may isang ari daw. Rumore jay. Turat, ti pait Baka magnagtamang talakayo eh. Eso, sarado. Ipadol ko ata. No man pailet da angkot agsasamusam tuuken rigat inak kalakaman Ananay. daytoy puso di na kanton malipatan Apaw. no pay di ka rin kaniyak naglikodan asipay biyag ko ti inak nagbanagan Ananay. siput oras kanito pinanawang Apo. daytoy pusok di na kanton malipatan Nako. no pay di ka rin kaniyak naglikodan yak man ni Lolo. naman syalda to'y biyak Apay nakalusot. Hey. adi kanton gulibanday to'y puso Nagagwardya ka lang or tirwaran. Naganas kasi siya. Tuloy mo. ore kasto'y tigasat ko Lalingam ka rin talolo. Pakulang ka ta. Itorat kay pait na ubiyag to'y biyak ko
Pusa lang ka dita, no? Naman pa'y lidaangkot agsasamusang Lain magayam. regat nakalakaman Naglain mo gayam ni Lulaw. Why? Daytoy posok de nakantot malipatan Kaya dati kalak ama, No Lulaw. pa'y di karim kanyak balangkan kis ka naglikodam Ay! Anay ramraman ta Lulaw, ipadul ka. Asipay biyag ko de nagbanagan Siput oras ka nito penanawam Daytoy posok di nakantot malipatan Nagdadam ka, Sensei. No pa'y di Naglain mo gang ni Lulaw. Rampok lang kumahan na kantar, may. Asipay biyag ko di nagbanagan Yay! Sipot oras ka nito penanawam Naglain gang ni Lolo Bansyaw. Tiruam Lolo Bansyaw. Daytoy puso di nakanton malipatan No pa'y di karim kanya Direswan ka no kay Lolo. Dapat may siya. Don't say goodbye. Ayan. Sige, dirahin da kita platters. Lolo? Ma-request dan. Sikat tumirat tahangan ni Marvin. Dearest one, Ananoy. Ano no? I love you very much Apo. And remember, I always love you Everywhere I think of no one but you You are my true love My dearest one Dearest one Nanay. It's time I hold you tight Nanay. I can feel the joy in my heart Nanay. Now I can say Lima magkano kwarog ko na da. You are just meant for me You are my true love My dearest one Inikat ko kusal. Inikat ko kusal natin na pinakakanta. Life has meaning if there's someone to love And you gave me reason to live You're so wonderful I can't let you cry Because dearest one I love you so Hello, Sonic 345 Viewers. viewers. Happy watching. Welcome up with the programa na Bolwan. Rayaw. Ni Ilocano. Ayan. Yan. Share pa mo kakapsat. Yes. Maraming salamat sa lahat na nagpapaulan ng maraming Pusos. puso. Ayan. Salain niyo ating kakapsat. Life has meaning if there's someone to Apoy love. nag-sweet na boses And ni you Marbay. So, Pai. gave me reason to live. Anana. You're so wonderful. I can't let you cry because dearest one, I love you so. Dearest one, it's time I hold you tight. Apo. I can feel the joy in my heart. Ananay. Now I can say, Kasla iso. if you were just made Kita man to, dayo for USB dyan. me, you are my true love. Aga-aga ka, Chinio. Ada? My dearest one, you are my true Ayan, another requested song. my Yan, dearest sumarunod siya request ni Mama Ida Villaluz. Don't say goodbye. Hold me tight. Dagitadan. Don't say goodbye. Dagita talaga. I want to be with you tonight. Don't say a word, just
goodbye. I love you, do. Oh, don't you know? This heart of mine just beats for you. You'll always be the only one until I die. Don't say goodbye. When you're with me, I'm not afraid to face the world that is so cruel. Hold me tight, don't say goodbye. I want to be with you tonight. CD? I know, it's not CD. Ay, CD. It's yours, babe. Just hold my hand. Mancho! Just stay with Kage, me. the right number. Don't say goodbye. When you're with me, Wala kanya yung hanggang pagpapangat dito ito. afraid to face the world Awanin. that is so Ay! Sabang bangat ka gamit ni Lolo. Kumano ka pa lang tao eh. Don't say goodbye. Bangat nga lang I kayan. want to be with you tonight. Don't say a word, just hold my hand. Just stay with me. Don't say goodbye. Just stay with me. Don't say goodbye. Rayaw! Ni Ilocano! Ayan. Ananaya. Nakita po naging request na song. Nga nagsasarunaw, di may napo may kabisa. Why? Apo, anyan Ay. nga panangalalan ni Ay. DJ Marbenen. Kasla tunay. Yo, Why? hindi pregrina kung kunay Wen, man ko na dagarod ni oh, side. Kung nga Ako, da, kamaliak nagadado nga lyrics, question mark na sika. Grabe naman yan. Wen, kasi hindi sila makapaniwala. Hindi sila makapaniwala na ikaw. Na side yun. Oo. Hoy! Okay, kakabsat. Salamat sa lahat ng mga compliments nyo. Kakasinta karabukukon na irik-iriksan. Ay, hapo. Nagmayat pinakyaw mo na Idol Pinduters. Pero Nagmayat may- agdingeg. I love much. Golden Boy. Golden Boys ka na. Kung na ni Ate Thank you, Bianang Apo. stat tayo ni Ana. Chupa-chupa, please. Wey. Saka ni Ma'am Rose Tinalibuyog. Ano? Wala na. Dati ka na Banatiran. banatiran. Ay, banatiran. Wey. Wen, Sirwan nyo ka na. Ayan, binabati ko muna ng magandang oras ang aking father dear. Yan. Nanonood siya ngayon. Kita may supportado kanyang ni Uncle, Fathers mo, na Uncle Verde. Alam mo, Papa, kasi yung comment niya, Ah. hindi ko kwan. Aha. Sabi niya, irresponsible ama. Hindi po. Kasi nagpapasalamat ako dahil kung wala ka, wala ako ngayon. Talaga mo, no awan ni Ferdinand, Away. ni Perde, nga naggabuwa man ako. Away, Awang Gerald. ka kumasata dito. Ayan, kaya binabati ko po siya ng magandang oras na nanonood ngayon. Ciao. Ano, Ayan. Papa? Ni papang mo, iso tinagtaw daw. Nagganas si ka. Di magas ka lang Ay. kinilang mo. Nagganas sa day bagak. Anya. Nagganas sa day ay bakta tatipapan. Oh, nanay! Away. Nanay, Oh, Diyos ko. nagbayag ka pa na, Wayne! Bam, tato na bumak ng kay balayam to titalo. Apo. Ayan. So once again, thank you for watching Papa Ferdinand. Dagita ti Galanila. blessing king kanak ko. Iso Wow. na alwada muwan. Agsing-sing pag ka nga kang kanayo. Blessing. Kinarimkim mo multiplakan ko na. Agjuwat kay man DJ Klang kini Darling Clementine mo. Apa, Mataming Maraming salamat. maraming salamat. Awan isunat at taapaw. Awan. Naglamuyot nga busas kasla taho. Ate Vivian. Abalos yun. Ay, pianang. Taho nga. Paborito taklang-klang mandatan. Taho. Way. Taho. Sweet talaga boses mo ading Marben. Kasla. Kasla sinamitan. Apa, Nga. Ehem.
taga-pulot. Ay, taga Ehem, pulo. ko na ni Ma'am Rose. Ang po na yan. Day taman ko araw, kun hada. Okay The na. man with many voices, DJ Marvin. Isa ron man garod mga idol, tayo request ko mga idol, Francis Salvador Bare. Jay. Iso ajay ko prutas ken nating. Ay, prutas kinatay. Ayan, tunod-amdo ajay sa'yo kapag balsa na kami. Ayan, nakakuan po kasi, balse, Sweet, platter, yan sweet, kasi dahil tapno, dire-diretso hang marigatan, unay ti imat, ti pendo, taras tayo nga mabigla-bigla. Why? Bigla. Makababang artirik na! Kunada. Side by side kuma. Ayan, mamaya sir, susunod na yung mga, ano tawag dyan? Double Why? step. Mm-mm. Country. Why? Country songs. Aha. Ayan, I'm happy for you, DJ Klang. Makasangit takman tinagsak para ken kang. Awang kinastaan kami. Wey. Ate Biana. Adama na kuro nga bituin ni kitam. Abaka daman tayo narabaw ti sa sangitan na dato. Awang kinastaan. Madama man dyan wartat tayo. Kung guna naman Kapay eh. data mong data ket narabaw ti kakatawaan na data nga Hay. bokok. Never ending love garudan, mga Narabaw mo ti idol. sa sangitan na. Never ending in love ka no? Ay, Ayan. never ending in love. Sige, ating aso natin sa hugot mo man kinate Bianangs. Ay, Bianangs. ayan. Bianangs. So, Kasday. ating dyan request mo nga never ending love. Sawan. Bareng Sabay nga agro nga up. Tahanak nga pagpangroro nga ro nga bindita. asino ti kajuwi mo. Kini-inclo nga na awin na Bahala sita. kayo ditan. Masino kanya yun ditan nga duwa. Apaw. Basta siya kanta eh. Uray ni manong relatan. Oh, saklatan. Kadasin taman manaw. Ah. Naman. Kasanon to di pangato na. Tawang problema? No problem. Nakajuwet ko ni... Sige man. Nakajuwet ko ni Ipingay. Nakajuwet ko ni Kuya Marvinay. Padasik man Siyak tatan ni mo, manong Sige relatan. man. Sige man. Apo. Sige, tiro. Sige. Okay, dati nga na po tayo sunod na pauluan. Never Ending Love. Manipot pala dito programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. I saw you at the bar. You always took my time, and now I can't believe you're here with me. Napokaw, Jererex ko. Now we're back in school. How we broke the rule, and even then you were a friend to me. Kunak mo makajuwet ko ni Manong Ray. Gibay, makasaya. Most I want to smile to see the way her friends that smile at me. And now we're standing here. The memories are clear. Trio. And after all these years, you still love me. Never ending love. You up, between us to forever. Never ending love. You up, just you and me together. All right. You gave me all your love, and I give you my heart, like moon and stars above. We know we never part. Whoa, whoa, whoa. Never ending love. You up, between us to forever. Never ending love. You up, just you and me together. I only want to say I do it all today. I never change the moment spent with you. I look around and see you are the one for me. My love for you will always be so true. Never ending love.
just you and me together. Requested song, Banatiran. Together to Nina Rosa and Ali Buyog. All right. Aha. Ananay. Banatiran Apo. tadot-dot mo't kalilignusan. Banatiran. Panggep mo, di ka patuluyan. Aha. Apo. Sumina ka sa dinuayat papanag. Sa dinuban natiran aniya akayutin kapag disuan. Rayaw ni Ilocano. Anya akayutin Tiran. auray no awan. Apo. Pilit nga inka isa pulang Alright. at sikat sarmi apagan ninawan tiran niya jay init ken bulan tani kayo nagsabong ken ayat panawam man ay babaw yemtut ka maudyanan nuniliday ti matumpungan Rayaw ni Ilocano. Okay. Para man kata-kata agwa-agwa. Okay. dua-duan pa'y laeng ti kay kesni Ananay. nalawag launayeng nga ulipit mo ken ranggas alaman biyag ko sa wemti pamuspusan tapnon mabalin ka alipaten o inna Ananay. lipatin kan tunwe ngemadak tunjay tanen ngemnuitan saan mabalinen ay item ni aya Rayaw ni Ilocano. dinakat pagtuuken yan tangay siksikan na ay ayaten Okay. biagken bile samdito'y kararwa Anak pa na anak ide. nasudi anena Taktak lang sa tungag. pagita ana pusat sa Apo. si kaawan sa bali tingkari aliliwa dito'y lubong nga ingganat tungkal tuy biyan ay ayaten ka ngem sika kaniyak saan Apo. dardare depenta ngem dinaksamit ka kapnikan ngem uray nukasta di kantun paging sasaanan agpap
papanbiyag ko, di akanibusanan. Rayaw ni Ilocano. Raya! Ilocano! Ay ayaten ka, yemsi ka, kanyak saan. Dardare dipen ka, ngem di naksamit ka kapneka. Ngem muray nukasta, Apaw! di kanton paging sasaanan. Agpapanbiyag ko, di akanibusanan. Agpapanbiyag ko, di akanibusanan. Raya! Ni Ilocano! Ananay. Okay, di kasi Pag-asa. apo di. Sa miway nga jak apo di title na. Wine. Adya lang ba natiran tinaawatak? Wine. Ngam nagaganas man. Wine, naggaganas. Alagat yung oras ng kakabsat, alas 4 eksakto. Ha? Nagsapan. Kete. Di bale na ko naman tayo Wine. ng ilang minutes kanina. Ay. Oo. Ay, sakto. Aha. Ayan, kaya tayo bantay yung garod manan ni Ate Irene para sa, ang dami pa nating request na country songs. Wine. Ayan. Para sa request na side by side and Yellow Rose. Yellow Rose. Tiraim Bukal-bukal. tiraim metatan Ate Irene. Wine. The flourish Banata yours. Moon. Banatam. Heart. Okay. And then we requested song side by side and Yellow Rose. When I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow, a single yellow rose. A smile that really, really comes.
Ay si Kog Dayta. Ananay! Rayaw! Ni Ilocano. Rayaw! Ni Ilocano. Ananay. Rayaw! Stone. Curl kada side by side. Wen. Kada Kena pagitan. Yellow Rose. Ngay Wow. sagsagot mi pa ilang kanya yung amin, amin, amin nga Aha. nag-request. Ayan, kita po compliments nyo. Maraming Salamat. thank you so much sa inyong lahat. DJ Klang pa shout out new viewer Tito Emmanuel from US, California. Ay. Coming from Jamai Lane. Obra. Apa. Ginsan. And sa mga bago nating viewers, welcome po dito yung programa Rayaw ni Ilocano. Kati pa pumayat nga mang tid-apo ditulong ti Rayaw ni Ilocano way nang sponsor ka dati nga programa. Mauawis kay apo tatiruangan na po si Lulukat kada kiti puso titong kalmay sa kadatayan. Yes. Ayan. No, kasi apo kita karkara tayo pa apo nga maparang ay dati na nga programa tayo nga Rayaw Ni Ilocano. Ayan. Yes. Ag-message ka lang apo iti page ti Rayaw. Yeah. Or Marvin Ogne. Or Reventor Lagmay. Or DJ Club. Yes. DJ Klang, pangalan ko pa sa Facebook is Clarissa. Ay, Ayan. Clarissa. Ay, oo nga Bulan. pala. Oh, Clarissa Clarissa Bulan. Dilinila Bulan. Alias Mayang. Hoy. Ay. Bagama. Okay. Hindi na ibaganan. Naibagat te. Tay alias na. Nga. Awan alias ko. Awan ng Mayang. igda. Hoy. Talaga nga. Loko-loko tayong anuan. Ano di alias ko? Mayang. Mayatin na. Garawd. Okay. Aha. Kaya di tayo apo nga napagbigyan na po dagiti request na. Ala, maawis kayo tumanan ng tuno sumaro nung alive me. Tuno biga ay Sunday. Sunday. Ayan. Yes. Kikita tayo manitri Sunday. Part 1, Part 2, and Part 3, ayan. Okay, dati nga rin na po. Dati na mauding nga request me. Request ko Sisig. na Marino. May sapay! May sapay! May sapay. May sapay. May sapay. May sapay. Nang isang arabiin, anak Makakatunak na man yun swimming kami. Alright! Wakam tayo yung anagapuy jay ilik. Ano na ka pa kinanta, JC Sigan na oh. Inikat ko't pagan anay, agraman braken panti. Simakay, isuna, itirakit ngayong tugot mi. Hindi ka makalagip, bimantok ka nagpababa. Alright! Kanyan, anak mayat, tay ar-arami din na. Kanya, Jay. Idita lumungaw ang iskut agpuksa-puksa. Hinunang kenkwana, o darling naglaing ka. Sisi Nagnanap. Marino, naglaing na ito'y nobyo. Iyon na
kalpasan na ang pangato. Sa bali agad. Naglaing nga aglangoy, eksperto to'y boyfriend ko. Diyan ko ni suksukat, ni sisid marino. Sumunod arabi, inulit-mit ng night swimming. Di mo na anak paklep, kalpasan na nagtatamit laeng. Pinasikat at nitisuna, nagluga ng itirakin. Kasla, helikopter, diin ng inarami. Sisid marino, naglaing deto'y nobyo. Iyon na nati baba, kalpasan nga ang pangako. Naglaing nga ang langoy, eksperto ni boyfriend ko. Diyan ko ni suksukat, ni sisid marino. Bayad tingin ng panagsakay, itirakit nga'y tubod ni. Bumato, bumaba, agdadalo yun ay ko'y pagi. Inita, madlaw ko, limok neng agbalawa. Kapay nga Imutok, gaya men, itirakit na nagsakayan. Kalpas. Sisid marino, naglaing deto'y nobyo. Iyon naglaing, naglangoy, eksperto di boyfriend ko. Diyan ko ni suksukat, ni sisid marino. Sisid marino, naglaing deto'y nobyo. Iyon na nati baba, kalpasan na ang pangako. Naglaing, naglangoy, eksperto di boyfriend ko. Diyan ko ni suksukat, ni sisid marino. Diyan ko ni suksukat, ni sisid marino. Diyan ko ni suksukat, ni sisid marino. Rayaw ni Ilocano. Ayan kakabsat, tatagaro din ti maudi nga bilang ngayon kami sagsakot pa lang kanya. Amin nga sa nga pa. Dito pa lang programa tayo na poluan. Rayaw ni Ilocano. Kaya tagyam-yaman kami apoy ti panangkadkad mo. Kaya may ti unig iti duwa. Nga oras. Ay. Oy, tawen nga. Ano nga? Yan. Ay. Hindi lang tawen yan. Wen, dekada. Yes. Oh, dekada. Barbaring no maabot tayo ti dekada. Why? Kan ipatawid minto kadagiti na Sumarsaro no. kada kami. Kada kami. When dagiti nga talento. Wen. Oo. Okay. Kaya kakabsat, once again, thank you so much. Ay pa may manapon dagiti nakadwa mitang nga malem. Aha. Awan sa balin kayo, GP and Ate Irene. Irene. Ang ganda ng pangalan. GP and Irene. Ananay. Irene. May kayon. Magdaldal kayo, Tan. Ayan. Nembag oras tayo aming karayaw. Ayan, agyaman kami marinti madi yung mamumang panabubuya Kanya atin panagtintin. Ayan. Ay, Sabi ayan. na ko mga kitin, sumarunuman nga aldawan kit, dakay man nga, kadwami nga, agbuya ka nagdingig dito yan ti Rayaw Aw ni Ilocano. Ayan. Thank you very much. Si Kane. Siya ka po ni JB Parica. Ayan, kasi niya, Jai. pa rin. Ayan, Ayan. sakit po ni Irene Makalinaw nga, Ayan. yaman kin kumakulok kini kuya. Wow! Ayan, yaman gamitin kay panangkadkad baka niya miti nga oras, kit sapay lang kumata, adda kayo tumanin intin sumarunong ka pa nag-live ni. Wow. Di kayo umuuma. Agyam- Siya ka po ni Irene Makalinaw, sapay lang kumata, di kayo tumuuma. Ah, Di okay. programa mi, Rayaw ni Ni Ilocano. Kapog naglaing. Masan? Oh, kompleto. Nagigay talaga. Oh, completown. Ayan. Okay. Kaya check me mo ni DJ Cloud. Sakman ni Ray Lagmay. Katsak mo tayo apo di dakilang Apay pindutas na siya. biglang nga Marvin nagkasya. Agne nga po bakada kayon kat mga ibat-bati kami nga po di Diyos ti mang tarabang kada tayo amin na po nga sangapada. Yes. Diyos ti Agnina. Bye-bye. Bye everyone. God bless us all. Thank you so much. See you on Okay. Sunday. Yes. Yes.